atete akaba ko bekirere ori koso agokora igasete go conversing ngibona bagonchandere batagontie no boro gimbugate so I'm not very sure lakini my brothers barabunde sure nga pakemibiri abe babada madabau nonda bate ndugite kire ga kiyete my brother omoke kengari ikondegete ekia ntebetinga abagwita so muntu mugaso tararekana agatakamo sabiri giateke mukaya kaimoka igoro kono my brother ya abonete korokatayo yo kabere na tuete ndo kengoro bere ga igarikere agacha kabaro lakini je karo kiabete ko bogete so sare wo konge ke kabo na sebete bakigateka ni madabau ya majini ekarwaro kigateka na giategete imesingi ichinguru chomo sunte na kwanga mipanga ya kando yabere chanzo yo kwanga izu na tatu mino nere na kia batebeti adata igo my brother muruseti saringi beke karati getu arekora no mumuro ito koruchavre bakamungani kumira mo mumuro kabere bakatagore nyomba ekerari mwe nyombe iyo mumuro kabere abana mumuro kabere bagasoko morama bakomuruta makindi motoriro oyo toriro karuminto bakoria bata ngirani esinarenge mwane ndete ngirane mwane rogoro Mikaeli andangeri baga anyetari banko baragirinde muri go chikoseseni bakamwira ni mwaye bakamnachite goko. Okay. So my daddy gakwita uragirite my brothers. Na bakorete nyagitari. Ndi namurendete. Ngakiare goteba. Mata bantu bali batamaitinga ukuragirira ningi. Na indi batamaitinga ukuragirira nkubwate chinguru. Bagosierere bakora nga mugakoitiga kwane.